Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2023 hniang ni 19 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu CDF Thantlang nih Thantlang khuachung tilim Operation 02 kahdohnak cathanh a chuah. Kawkarek peng ah Khamaya 343 sac ralhrang sakhan luhhnawh in an kah, ralhrang paruk an thi. Sagaing, Magway, Mandalay le Shan ramkulh chaklei thlakhat chung kahdohnak ah sac ralhrang 400 leng an thi. Phakan vawlei cimh-hnawhnak in minung 37 a tlaumi chungah ruak 33 an hmuh. Ruak kawlhawlnak an ngol cang. Malaysia ram motor lampi cung pumpak vanlawng tlaknak in minung 10 an thi timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. CDF Thantlang nih Thantlang khuachung tilim Operation 02 kahdohnak cathanh a chuah. Chin ramkulh Thantlang khuapi Chinland Defense Force Thantlang, Chin National Army le Chinland Defense Force Zophei fonh nih sac ralhrang umhmun khuarnak sakhan pawl cu 2023 July ni 11 zan suimilam 11 thawk in Tilim Operation 02 min in kahdohnak an tuahmi cu ni 37 a tling cang tiah CDF Thantlang nih August ni 16 ah cathanh an chuah. 2023 July ni 12 ah Khalaya 269 ralhrang pakhat cu hriamthil tling he mipi sin ah aa fonh tiah an langhter. Thantlang khuapi chungah sac ralhrang thazaang 160 hrawng nih umhmun an khuarnak Khalaya 269 sakhan cu August ni 14 zinglei suimilam 5 tluk in kan kahdoh hna i sac ralhrang ṭakhuai sakhan Haukabung cu 5 le cheu tluk ah kan lak khawh. Kahdohnak cu zinglei suimilam 10 tluk tiang a chuak i Thantlang Hakha kar um auto tlang, TBC, TABC le hmundang ah ummi ralhrang pawl zong kan kahdoh hna caah kahdohnak fak ngai in a chuak tiah an langhter chih. Ni 37 chung kahdohnak ah sac ralhrang 15 an thi i 30 leng nih hliam an tuar pinah pahnih kan tlaihkhih hna. Cu pinah meithal zun thum, RPG pahnih, kuan le bomb pawl zong an lak khawh chih tiah cathanh an chuahmi in kan theih. Cu kahdohnak ah CDF Thantlang chungtel pakhat le CDF Zophei chungtel pathum nih ram le miphun caah an nunnak an pek. Sac ralhrang nih kahdohnak a chuah lio ah mipi hna umnak khua Fo khua, Haukhabung sakhan le hmun dangdang hna ah nawlbuar in bomb a rak phak hna caah biakinn pakhat le mipi inn pasarih zong an rawk tiah theihchih a si. Sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in voi tampi a kah pinah thazaang a chap hna i kahdohnak fak deuh in a chuak khomi a si caah mipi nih umkal kan i ralrin zong a hau tiah CDF Thantlang nih ralrin peknak an tuah chih. Kawkarek peng ah Khamaya 343 sac ralhrang sakhan luhhnawh in an kah, ralhrang paruk an thi. Karen ramkulh Kawkarek peng Yuatikong khua ah sac ralhrang nih umhmun an khuarnak sakhan Khamaya 343 hmun cu mipi ralkap nih luhhnawh in an kah caah sac ralhrang paruk an thi i hliampumi dang paruk hrawng an si tiah White Dragon Kawlum in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. August ni 16 zinglei suimilam 9 tluk ah White Dragon Kawlum le KNLA PDF ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in kan kah hna hi a si i sac ralhrang paruk an thih pinah a dang paruk nih hliamhma an pu. Mipi ralkap ṭangṭi phu in minung pasarih nih hliamhma an tuar tiah cunglei upa nih Khatit ah a chim. Kahdohnak cu KNU, White Dragon Kawlum, White Tiger Kawlum, SOG le ṭangṭi phu nih kan luhhnawh hna hi a si tiah an langhter chih. Phakan khua nikhat chungah meithal kahmi le namsawhmi ruak pathum an char. Kachin ramkulh Phakan khua ah August ni 18 zinglei ah meithal kahmi pa minung pahnih le namsawhmi pa minung pakhat ruak kan char hna tiah mibawmtu phu khuami hna nih an chim. Hmun pathum ah ruak pathum kan char hna. An pathum ning tein hliamhma he an thi i mino lawngte an si hna tiah a cunglei mibawmtu phu ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Pakhat hi Phapin tiva kam ah hmuh a si i namhma in a thi. Minung pahnih ruak hi dawrkam ah char an si i meithal kahnak in an thi. mah hna pahnih cu an hngawng ah caṭialmi an oih hna tiah a cunglei upa nih a chim. A thimi hna hi zeiruang ah dah an thih i mi zei bantuk mi an si an theih hna lo caah sizung ah an kalpi hna. Atu lio ah Phakanh khua lungman sung kawlnak ah hriamnam aa tlaihmi an tam i sikvelhnak, fir le mithahnak zong a chuah lengmang caah Phakanh khuami cu lungrethei in an um hna tiah kan theih. Sagaing, Magway, Mandalay le Shan ramkulh chaklei thlakhat chung kahdohnak ah sac ralhrang 400 leng an thi. NUG cozah nih ralram no pakhat ah a chiahmi Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen, Mandalay ramṭhen le Shan ramkulh chaklei hmun ah July thla chung lawng ah kahdohnak voi 439 a chuak i sac ralhrang 400 leng an thi pinah hliampumi 574 an si tiah NUG cozah runvennak zung nih thawng a thanh. July nikhat in ni 31 tiang ralram no pakhat hmunram chung simi mah ramṭhen pathum hna le Shan ramkulh chaklei ah kahdohnak voi 439 a chuak. Cu kahdohnak ah sac ralhrang lei 400 an thih pinah 574 nih hliam an tuar. Mipi ralkap lei in minung 26 nih ram le miphun caah an nunnak an pek i minung 59 nih hliamhma an tuar tiah a langhter. Hi kahdohnak chungah sac ralhrang nih an hmanmi hriamthil phun 26 telh in drone pakhat, bomb pakhat, kuanfang phun 84 zong mipi ralkap nih an lak khawh chih tiah an langhter chih. Sac ralhrang he kahdohnak a tuahtu hna cu no pakhat ralram hmun ah ummi hna PDF, Pakah le EROs ṭangṭi phu hna an si i drone in voi 56, bomb puahhnawhnak voi 93, i kahnak voi 188, hmaitonh kahdohnak voi 79 tiang an tuah i sac ralhrang nih cunglei kahdohnak voi 20 le drone voi thum tiang a hman tiah NUG cozah runvennak vunci zung nih a langhter. Hpakant vawlei cimhnawhnak in minung 37 a tlaumi chungah ruak 33 an hmuh. Ruak kawlhawlnak an ngol cang. Kachin ramkulh Hpakant khua lungmansung a kawlmi hna cu tlang nih a cimhhnawhnak in minung 37 a tlaumi hna chungah ruak 33 an hmuh hna i August ni 18 ni in ruak kawlhawlnak rian kan ngol cang tiah mibawmtu khuami hna nih an chim. August ni 33 zanlei ah tlang nih a rak cimhhnawh hna i pe 80 tluk a thukmi ti le vawlei aa cawhnak hmun ah ruak an kawl hi a si. August ni 15 ni ah ruak 25 an hmuh hna i August ni 16 ni ah ruak pariat an hmuh chap hna. Ruak kawlhawlnak ah khuachung mi hna cu an ra ti hna lo, an ngol cang. Mibawmtu tlawmpal lawng an um i ruak ti cungah aa vuanh sual ah tiin an hngak hna tiah mibawmtu lutlai pakhat nih a chim. Hpakant khua mibawmtu phu 12 nih August ni 14 ni in ruak kawlhawlnak an rak tuah. Ruak 33 an hmuh hna i ruak pali an tang. Vawlei minh ruangah minung pasarih hliamtuarmi hna zong sizung ah an i thlop. A luancia 2020 July ni 2 lio zongah Hpakant ah atu bantuk vawlei cimhhnawhnak in minung 172 an thi, minung 19 an rak tlau i minung 54 hliam an rak tuar tiah kan theih. Khiu khuachung sac ralhrang nih an luhhnawh hna caah kum thummi tal in minung pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Khiu khua Myakanta sang chungah sac ralhrang nih an luhhnawh hna caah ralhrang kut in kum thum ngakchia le upa pakhat an thi pinah khuami cheukhat zong an tlaih hna tiah tualchung mi hna nih an chim. August ni 17 zan suimilam 11 tluk ah sac ralhrang hna cu sang chungah lut in meithal cu pehtlai in an puah caah kum thum ngakchia pa le kum 50 tluk upa pakhat an thih hi a si. Khuachung ah kahdohnak hlah maw a chuak ti awk in ralhrang hna cu meithal puah pah in an rak lut hna. Khuaphir hna pahnih chungah pakhat a thi i upa deuh le a nu Dawti Ra-u cu ralhrang nih an tlaih hna tiah King Sport Organization ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. King mipi ralkap a simi Myo Caw Inn cu an luhhnawh i a nupi Dawti Ra-u cu hriamnam he tlaih a si tiah sac ralhrang leiṭang nih an langhter ve. Ralhrang hna nih Koko ṭhat ruak cu an i kalpi i A naupa Nginging Ṭhat zong an hruai pinah Dawtira U zong a lu ah thisen a chuah buin an kalpi hna tiah mit in a hmutu khuami hna nih an chim. Ralhrang nih an luhhnawhmi hna inn hi Myocaw inn si loin Bawiṭhat le Dawtira U te inn a si i anmah sinin hriamnam zong an la lo. A fapa thimi ruak le a dammi ngakchia deuh tiin an kalpi hna tiah a cunglei KUSO ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Mah pinah khuami mino kum 32, kum 20 mi le kum 14 mi hna cu hliam an tuar i kum 20 tluk pa pakhat an tlaih chih tiah kan theih. TNLA le sac ralhrang kar ah kahdohnak fak ngai a chuak i sac ralhrang nih mipi an thahmi hna zong an um. Shan ramkulh chaklei Battalion panga hmunram Kawkhain peng Mangyu khuapawng ah sac ralhrang le Ta'ang National Liberation Army TNLA karlak ah kahdohnak fak ngai in a chuak tiah TNLA nih thawngthanhnak an tuah. August ni 17 chun suimilam 1:29 in 2 le cheu tluk tiang Mayu khua lei ah thazaang tam ngai he rallam fialmi sac ralhrang Khahlaya 45 cu Ta'ang National Liberation Army TNLA Brigade pakhat Battalion 867 nih an kahdoh hna hi a si i Namphaka hrambunh sac ralhrang 123 ṭap pawl nih hriamngan in an kah bawmh hna tiah an langhter. Sac ralhrang le Ta'ang National Liberation Army TNLA karlak ah July ni 23 thawk in August ni 17 tiang kahdohnak voi 33 a chuak cang i cu kahdohnak hna ah sac ralhrang nih phungning loin mipi an tlaih hna i an thahmi hna zong an um tiah PSLF TNLA nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Ophu khua ah sac ralhrang pakhat nih meithal a thianhhlimhnak ah an hruaitu pa a kah sual caah a thi. Pagu ramṭhen Ophu khua umhmun khuar sac ralhrang Khahmaya Battalion paruk chungin ralkap pakhat nih meithal a thianhhlimh lioah a cunglei bawi captain pakhat a kah sual i a thi tiah ralhrang he naihniam hna nih an chim. A thimi ralhrang captain pa hi Khahmaya Battalion paruk chungin commander a simi Aung Myo Tu cu August ni 11 lio ah a kuttang pa nih meithal in a kah sual i pi ralhrang sizung an kalpi lio lampi ah a thih hi a si. A kuttang pakhat nih meithal kuan ka thianh dih cang tiin a ruah caah an hruaitu pa cu a hrom ah a kah sual hi a si. A kaptu pa zong thong ah an thlak colh i bia an ceih lio a si tiah hika khuami um ralhrang he naihniam pakhat nih a chim. Ophu khua Khahmaya Battalion paruk cu ṭamma 33 kuttang ah a ummi a si i Karenni ramkulh ah a cawlcangmi le a thimi a tam bik ralhrang bukhat an si tiah kan theih. Yangon Mandalay kar thilri phurtu tlanglawng bomb puahhnawh a tong. Pagu ramṭhen Chowtaga le Pengukun peng karlak ah thilri phurtu tlanglawng pakhat cu bomb puahhnawh a ton caah a rawkmi tam ngai tiah theih a si. Nihin August ni 18 zinglei suimilam 9 tluk ah Yangon Mandalay tlanglawng lam ah Mandalay in Yangon lei panh in a kalmi thilphurtu tlanglawng pakhat cu Pengukun peng ah bomb puahhnawh a tong hi a si. Atu bantuk in tlanglawng bomb an puahhnawh ruangah tlanglawng hleidonh le a lam pawl zong an rawk dih i minung a thimi le hliamhma tuarmi kong ah thawngfiang theih a si rih lo. Chowdaga peng chungah sac ralhrang le KNU PDF fonh karlak ah kahdohnak a chuak i caan karlak chung khualtlawng an kham chung tiah theih a si. Kalay Ye-U lam zarhhnih chung phihkhar ruangah Kalaymyo ah thil man a kai. Arti pum hnih ah thongkhat in an cawk. Sagaing ramṭhen Kalaymyo in Yangon Mandalay kalnak lampi Kalay Ye-U Maha lam cu zarhhnih chung an phihkhar ruangah Kalaymyo khuachung ah sa le thil dangdang a man an kai tiah tualchung mi nih an chim. Kalay Ye-U motor lampi cu August ni 5 in mipi ralkap hriamtlai le sac ralhrang kar kahdohnak ruangah caan karlak an phihkhar hi a si. A bik in Mandalay Yangon lei in ngasa le arsa a rak lut tawnnak lampi a si caah atu ahcun cuaikhat ah thonghnih in thongthum tiang a man a kai cang. Ngasa arsa man a kai si loin a phurh man tu a kai caah a si. Lam an on in cun a sining khel in a ṭum dih ṭhan te ko lai tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Hi mawṭaw an phihkhar ruangah ngacin cuai khat ah 15,000 a rak si tawnmi cu atu ah 18,000 ah a kai. Arsa boiler cuai khat 12,000 in 16,000 kai i arti zong pumli ah 1,000 cu pumhnih ah 1,000 in a kai tiah kan theih. Mizoram Lawngtlai ah minung pakhat sin in pistol pahnih an tlaih. August ni 17 khan Assam palik le Lawngtlai palik fonh nih Mizoram Lawngtlai ah minung pakhat sin in pistol pahnih an tlaih tiah theih a si. Assam palik langhter ning in pistol hi Lalchuan Awma kum 60 mi Lawngtlai Sanmari sin in pistol pahnih hi zuar a timh lio ah kan tlaih tiah an langhter. Manipur Meitei misual ralthuam keng nih Kuki minung pathum an kah thah hna. August ni 18 zinglei suimilam pali le cheu tluk ah Thawai Kuki hna umnak Manipur Ukhrul peng cu Meitei misual hriamtlai phu nih a thli tein luhhnawh an timhnak ah khua vengtu Kuki minung pathum hi an kah thah hna tiah palik chungin ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Meitei misual hriamtlai phu nih an kah thahmi hna cu Jamkhongjing kum 26, Thangkhokai kum 35 le Holinson kum 24 mi hi an si. Midang hliamtuarmi cu an um lo tiah Kuki Ukhrul ṭuanvo ngeitu palik Envashum SP nih a langhter chih. Malaysia ram motor lampi cung pumpak vanlawng tlaknak in minung 10 an thi. Malaysia motor lampi cung pumpak vanlawng cansualnak tong in a tlami cu motor pakhat le cycle he an i pah caah minung 10 an thi tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Hi cansualnak in vanlawng cungah aa citmi minung pariat le cycle aa citmi minung pahnih an thi. Cansualnak a tongmi vanlawng hi Langkawi in Kuala Lumpur khuapi thlanglei Selangor ah kal aa timmi a si tiah an langhter. Bis 390 bantuk a simi pumpak vanlawng hi August ni 17 khan vawlei a tlak hlan ah vanlawng lam ah harsatnak tong in pehtlaihnak a tlau tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Zanlei suimilam 2:47 ah pumpak vanlawng hi Suban vanlawng lam zohkhenhtu hna he chawnhbiaknak an ngeih hnu zanlei suimilam 2:51 ah a tlak hi a si tiah an langhter. Vanlawng cansualnak in a thimi lakah ramkhel minung pakhat aa tel chih. Atu tiang in ṭuanvo ngeitu hna nih vanlawng cansualnak kong he pehtlai in hlathlainak an tuah lio tiah theih a si. Senegal rili kam Cabo Verde pawngah mipem hna phurtu tilawng cansualnak in minung 63 an thi. August ni 16 UN ṭuanvo ngeitu hna nih an langhter ning cun Senegal in kilometer 600 tluk aa hlatnak hmun Atlantic rili Cabo Verde pawngah mipem minung 100 tluk a phurmi tilawng cu cansualnak tong in minung 63 an nunnak a liam tiah an langhter. Rili chung tilawng pilnak hmun ah chiaṭha zohkhenhtu phu nih minung 38 cu dam tein an chanchuah manh hna i culak ah ngakchia kum 12 in kum 16 karlak minung pali an i tel tiah Misli nih a chim. Hi rili cungah hin dang nakin kum 2023 mipem lutmi hna lakah hin thihnak le lohnak a tam deuh tiah an langhter. Nichuahlei Africa ah January thla le July thla karlak khan tilawng cansualnak in minung 1449 tluk an thi i nikum nakin zatuak pasarih tluk a tam tiah Othman Belbesi nih a chim. UN IOM's Missing Migrant Project nih a langhter ning cun kum 2023 chungah thihnak le tlaunak tam biknak hmun cu Tunisia le Libya ah a si i minung 619 an thi tiah an langhter. Maui ramlak kanghnak in nunnak liammi minung 111 an phan cang. Ramlak kanghnak in nunnak liammi 111 lakah minung panga lawng hi aho an si an theihfian khawhmi hna an si. Hawaii ram zohkhenhtu Josh Green nih August ni 17 tiang khan ramkanghnak hmun zatuak 38 tluk lawng an zoh khawh rih tiah a chim. Nikhat hnu nikhat in nunnak liammi an karh chinchin. Konglam theih loin a tlaumi hi minung thongkhat tluk an phan cang tiah theih a si. Maui palik ṭuanvo ngeitu John Pelletier nih tuzarh chung hin chiatṭhat zohkhenhtu phu minung 185 nih ramkanghnak hmun zatuak 58 in zatuak 90 tluk hi zoh khawh le hlathlai khawh kan i zuam tiah a chim. Hawaii hi vawleicung siran ralrin peknak darking thilri a ngei tam bikmi an si sihmanhsehlaw an ram meikanghnak a chuahka khan siran 80 cu rinter loin an um tiah theih a si. Syrian darkhing ralrin peknak thawngthanhnak an rinter lomi ruangah biahalnak le soiselnak zong a tam ngai. A ruang cu meikanghnak a chuah lio khan Syrian ringawn hi rinter si hna sehlaw tualchung minung tampi cu hmunhimnak ah an zaam manh lai tiah ruah zumh a si. Pakistan ah Khrihfa biakinn, Salvation Army Church le St. Paul Catholic Church Muslim nih an khangh. Pakistan i Punjab ramṭhen Jaranwala khua ah August ni 17 khan tualchung mipi thinhunnak in Khrihfa biakinn pahnih an khangh. Biakinn dang zong an rawk pinah Pathian rianṭuantu hna inn zong an khanghpiak chih hna tiah theih a si. Jaranwala khua Khrihfa chungkhar 150 tluk khuasaknak pawng i Muslim Quran cauk thianghlim catlap cheukhat thleh in soiselnak ca in ṭial a sinak hmun ah hi buainak hi aa thawkmi a si. Muslim hruaitu ṭuanvo ngeitu pakhat nih kan biaknak zei ah an rel lo tiah chim in Muslim chungtel mipi a forh hna tiah an langhter chih. Muslim cauk thiang Quran catlap thlehmi an hmuh ni thawk in Muslim minung zeimawzat nih Khrihfa biakinn Salvation Army Church le St. Paul Catholic Church cu mei in an khangh tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in MAP Minorities Alliance Pakistan Chairman Akmal Bhatti nih Muslim mipi hna cu biaknak ṭihzah lo le sualnak ngei lo mipi harsatnak petu an si tiah a chim. Punjab Police Inspector Mohammad Naved nih Jaranwala buainak tuahtu lakah minung 100 tluk cu tlaihkhih an si cang tiah a chim. Cu bantuk ṭhiam in biaknak kong he phunglam zohkhenhtu pawl nih Khrihfa biakinn pahnih hna cu buainak case an serpiak ve hna tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.